Оливиа Кәакәасқьыр абар уажәшьҭа ҩымз лхыҵуеит. Ахәыҷы лан Елена Џьынџьариа лажәақәа рыла лара даара дҭынчуп. Џьусҭан Кәакәасқьыри Елена Џьынџьариеи хәҩык ахәыҷқәа рааӡоит. Аиҳабы Валери илхыҵхьеит 14 шықәса. Ахәбатәи ахшара данроу агәыҳалалратә фонд «Азҳар» аусзуҩцәа дара рхыԥхьаӡаларҭахь ииаргеит 100 000 мааҭ. Аҭаацәа ақәгәыӷуамызт аԥаратә ҳамҭа роуп ҳәа, хымԥада дара рзы ари цхыраагӡа дууп. Ҳҭыхратә гәыԥ Кәакәасқьыраа рҭаацәа ианаҭааз ахәыҷқәа ашкол ахь иҟан, аҩны иҳақәшәеит аиҵбацәа Ибрагими Оливиеи. Елена Џьынџьариа иазгәалҭоит, иахьа «Азҳар» еиԥш иҟоу агәыҳалалратә фондқәа русура аҵакы шдуу. Избан акәзар, аԥшқа иааӡара иахьа ус имариаӡам, ирацәоуп ииҭаху. Макьана ари аус аҟны ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа аҳәынҭқарра иахәҭоу ацхыраара рыҭаразы алшарақәа амаӡам. Ари афонд ишааз ателевизорла иҳаҳаит. Нас ахәыҷы дансоу, ахәбатәи ахәыҷы дсоут, нас ҳцеит убрахь, заявление ҳҩит, егьит, зегьы ҳцеит. Ишсоузгьы агәра згаӡомызт, аха мчыбжьык заявление нахыс ианҳаҩы, адокументқәа зегьы алаҳҵеит, нас мчыбжьык рыла иҳауеит аԥарақәа. Афондқәа иахьаарҵо ибзиоуп, даара ибзиоуп. Избанзар, уажәтәи аамҭазыҳәан даара ирацәаҩуп аҭаацәара ду ацхыраара зҭаху. Ҳаргьы иҳацхрааит, даара иҳацхрааит. Ҭоубуп исҳәарц сҭахуп абарҭ, абри афонд иазҵаз, иаазыртызгьы, иҳацхрааит иӷәӷәаны. Гәыԥсыкала ҭоуп исҳәоит. Ашықәс алагамҭазы иаԥырҵаз агәыҳалалратә фонд «Азҳар» аиҿкааҩцәа хықәкыс ирымоуп Аԥсны адемографиатә проблема аӡбара ацхраара. Аԥсуа ҭаацәарақәа реизҳаразы ирымазароуп изықәгәыӷуа, иӷәӷәоу афинанстә шьаҭа. Убри ауп хықәкы хадасгьы ирымаз Леонид Чамагәуа хантәаҩыс дызмоу афонд анеиҿыркаауазгьы. Иазгәаҭатәуп ас еиԥш иҟоу ажәалагала апарламент адепутатцәа зегьы еицҿакны адгылара шарҭаз. Афонд ахь арзаҳал алазҵо рхыԥхьаӡара есыҽны иазҳауеит, иахьатәи аамҭазы 100 000-100 000 мааҭ рырҭахьеит 69 ҭаацәара, ахәаԥшразы ишьҭоуп 20 инареиҳаны арзаҳалқәа. 85 арзаҳалқәа ишьҭоу рҿынтәи 71-ҩык ацхыраара роухьеит. Егьырҭ иаанхаз, нас, иара афонд аԥҟара ишаҳәо ала, 15 мш инарылагӡаны рдокументқәа зегьы ҳрыхәаԥшуеит, игәаҳҭоит, нас расчетный счет ҳәа изышьҭоу, нас ахыԥхьаӡаларҭатә счет ахь аԥара нашьҭхоит дара рышҟа. Ари нас гәыҳалалратә фондми, ауаагьы ацхыраара ҟарҵоит, нас аҳәынҭқаррагьы ҳацхраауеит, ҳәарада, избанзар егьыс даара иаҳцәуадаҩхоит. Луиза Ҭарԥҳа лажәақәа рыла, иахьа агәыҳалалратә фонд ацхыраара азҭо аилакқәеи аиҿкаарақәеи рхыԥхьаӡара рацәоуп, имаҷҩым мызктәи зулафахәы уи иахьазыԥхьаӡало аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәагьы. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәагьы мызктәи рулафахәы еидкыланы афонд ахыԥхьаӡаларҭахь ииаргеит. Иазгәаҭатәуп, афонд аҟынтә есымза иазыԥҵәо аҿҳәара анҵәаанӡа аҭаацәарақәа 3000 мааҭ ацхыраагӡагьы шроуло, иахьазы уи рырҭахьеит 50-ҩык. Арзаҳал алазҵар шәара шәфонд ахь азин змада? Аԥсуа ахәыҷқәа ииуа рабацәа ԥсуазар, нас дара ахәыҷқәагьы ԥсуамхои, ахԥатәи ахәыҷы дзауз иниамаркны, ишысҳәаз еиԥш, нас иҵегьы, нас аԥшьбатәи иоума, ҩыџьа ма хҩык ахәыҷқәа еициозар, урҭгьы рыцыԥхьаӡа нас ацхыраара роуеит, рыцыԥхьаӡа 100 000, нас есымзы 3000 ахәыҷқәа шықәсык рхыҵаанӡа. Афонд аиҿкааҩцәа ргәы иҭоуп ҳаԥхьаҟа аҭаацәарақәа ирзыршәо аԥара ацҵара. Дара ражәақәа рыла уи алыршахоит ауааԥсыреи аиҿкаарақәеи иаарышьҭуа аԥарақәа еиҳахар. Араҟа иазгәаҭатәуп макьана аҩбатәи ахшара инеис ииуа зегьы ирзыршәо ԥарак шакәу, аха агәыӷра рымоуп хҩык иреиҳаны ахәыҷқәа змоу аҭаацәарақәа ирзыршәогьы мышкызны еиҳахап ҳәа. Ари афонд адепутатцәа рыбзоурала иаԥҵазоуп. Нас уажә ҿыц аусура иалаго адепутатцәагьы абри азҵаара иахаҵгылап ҳәа даара ҳақәгәыӷуеит, нас ари аус иадгылап ҳәа, избанзар ари, нас, ҳара зегьы еицаҳзеиԥшу усуп, ацхыраара зауа ҳауаажәлар роуп, ииуагьы ҳара ҳхәыҷқәа роуп, нас наҟ-наҟ егьаҩы ҳазрыцхраауазаргьы уи ҳара мап ацәаҳкӡом. Наҟ ҳаԥхьаҟатәи ҳус иҵегь иацҳҵап ҳәа ҳгәы иҭоуп, хышықәса роума, хәышықәса роума, шаҟа иҳазнаго, нас уажәнатә аҳәара уадаҩуп, уи аамҭа иаҳнарбап ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар уус наугӡара азыҳәан, нас агәаҳәара адагьы уи иахәҭоу, уи иақәнаго алшарагьы умазар ауми, нас ҳаԥхьаҟа уи аҩыза алшарагьы Анцәа иҳаиҭап ҳәа сгәы иаанагоит, ус егьыҟалап ҳәа. Мчыбжьқәак раԥхьа агәыҳалалратә фонд «Азҳара» аусзуҩцәа даҽа 10 ҭаацәарак рнапаҿы ирырҭеит рбанк хыԥхьаӡаларҭахь 100 000 мааҭ шиагоз ршаҳаҭуа ашәҟәқәа. Дара авидеокамера рҽацәхьаркуеит, ирҭахӡам ацәажәара, аха ус хаҭала ианҳацәажәо ирҳәоит арҭ аԥарақәа рыхшара ишырхҭнырҵо. Иҭабуп ҳәагьы рарҳәоит афонд аиҿкааҩцәа. Сариа Смырԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Саид Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра.